бақтан кіріп бойдалар, Әсемән мен Тәттігей. Сапқа қазақ көрмей азап, қыран елім мәңгілік жайнай берсін. Ақ халық екем жар-жар, алма мойын ақ сұңқар. Қош есен бол құрбымай, құр болып пен жүрдім жар. Жүрелік келсе алдыңа өлсең. Дала өмені әнші Өмір Құлай Ниязовтың шығармашылығымен тереңірек таныстырады. Білім және мәдениет арнасында. Қазақ халқы мәңгілік, қазақ халқы мәңгілік.